Anu ko. Inilah, sampah inilah. Tekan ni. Picik kakinyo, picik kakinyo. Alun jo sadar nyo lai, Ti? Ko alun jo lai, baa lah caronyo nyo Da ko, ha. Lah, ha, dari tadi sore lai ko lah malam lagi, ha. Ko lah ko bagak lagi ko, alun jo nyo sadar lai doh, ha. Oh, ndak bitu. Awak colian sajo dulu malakik bisuak pagi. Bisuak pagi ko indak jo nyo sadar doh. Awak bawa sajo nyo ka apo lai? Ka rumah, ayo, ka Manantari. Iyo, angek. Kok malam ko awak bawa banyo Da? Ndak amuah deh. Jo awak bawa. Iyo, ya. Ah, ndak itu doh. Cubolah ambiak apo lu lah. Ambiak bawang. Dinda? Yo, Dinda? Mak. Yo, Mak. Oh, ambiak bawang putiah, nak. Indak jo sadar nyo doh, ha. Baa lah jaknyo ko, ha. Ko takuik pulo awaknyo nak, ha, bawang putiah di dakek karanjang bawang, kan obeh di Dinda di marataknyo. Lai, Mak, Nda ambiak lo, Mak. Iyo, Nda. Indak jo sadar nyo, baa lah jaknyo ko, ha. Badannyo tambah angek ko Da, ha. Ko, Mak. Ibunyo lai, Mak. Hah? Ibunyo lai. Iyo tu, indak jo sadar. Iyo. Tolong ya, Cek. Tolong no takanan paruiknyo. Ti tolong apuan bawang tu ka iduangnyo, Ti. Bak cubo jo caro kebatinan nan awak, nan ado dek awak kini ko. Iko, ya? Mato ko lai, iyo. Ndak ado pulo Dinda ko pisau ko. Ko payah Mak buka. Jo kuku sajo lah, Pon. Oh, cubo lu deh. Mato ko lai ka sadarnyo. Nak, eh. Tanang dulu, Nak. Anak di rumah Mak kini. Tananglah dulu, anak dalam sakik. Lah sadar, yo? Nak, hoi. Oi. Nak, hoi. Nak. Jan angkek lai tu, biaso lalu. Da, lah sadar nyo Da, ha. Hah? Lah sadar nyo. Lah sadar nyo. Lah, ha. Sekolah dulu, ya. Apo namonyo? Hoi, nak ai. Nyelang mato, hoi. Nyelang mato. Yo. Nak. Yo. Nak, hoi, nyelang mato. Yo. Hoi. Ah, iyo, alhamdulillah. Sadar. Alah, sadar, alhamdulillah. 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 Oi. Maduak siko, nak, ah. Maduak siko. Jan situ jo maduak, maduak siko, ha. Lai obeh amak? Indak. Eh, itu lai obeh? Indak. Indak. Dima awak? Anaknyo di rumah amak kini. Nah, tonangan dulu, yo. Jan dibuek banyak-banyak. Jan banyak lo ngecek dulu, tanang lu. Ah, tanang sajo dulu. Tanang dulu, yo. Oh, ndak, ambiak aia minum ciek nak, eh. Agiah, cubo agiah aia minum dulu. Ni, ilang akanyo, ha. Badannyo diangek juo kini ko, ha. Tu nan mako. Alhamdulillah kan, nyo lah sadar. Alhamdulillah lah. Maknyo disasak-sasak nak, oi. Jan disasak-sasak lu. Jan disasak-sasak lu, dia aja dulu. Sia namo? Ini lah sadar. Ah, ndak, bialah. Bialah, bisuak aja ditanyo. Capeklah, Dinda. Ditanyo. Bisuak aja lah ditanyo. Ini kan jangan nembor dulu, ini lah sadar. Kok apo buek sendok ciek, Nda? Iyo, ndak paralu banyak nah doh, Nda. Sia manampak ninyo ko, Dinda atau nah? Dinda partamo, ya. Dinda. Yo. Sendoknyo ma, Nda? Baa ka manyuoknyo, iyo, ciek. Sendok ambiak ciek lah, nak. Ndak usah lah sendok tu. Oh, duduak aja nyo, Da. Ah, iko. Meh! Kalua! Meh! Kalua! Lama bingkawong. Lai ado paja ka tuan. Kalua tu nyo dah. Eh, Tuan. Tuan ka tuan yang ku. Utang lah lewat 3 bulan, baa caronyo ko? Agiahlah tenggang waktu untuak Tuan. Lah 2 minggu ko sakik sawak Tuan lah. Tenggang ka tenggang, sakik ka sakik nyo angku. Boleh ngurus? Jadi, Tuan. Di siko Uda kironyo yo. Manga Uda di siko manuang sorang? Eh, takana urang kampuang di rumah. Ndak bitu doh, Da. Pulang lah awak lu. Ayah lah manunggu. Jadi, mano kito pulang? Yah, Da. Alah tu, Yah. Ko Dinda baokan samba, ha, untuak makan. Nol, Nol, baranti lu. Eh, ya. Adiak lah tibo mambaokan, apo? Iya. Nasi jo aia. Tadi ya. Di ma latakan, Yah? Tah, caliak tu, taduah. Taduah, Pak. Nah, baranti lu, Nol. Makan dulu. Kau minum, kau makan. Nah, iko nyo, lemak ko. Pas lo kan? Makan dah, dah. Jadi ya. Aku duduak, Bang. Eh, lupa aku murah. Duduak salah, ado bae doh. Amak di rumah ko? Lah, ya. Nde, nde, lomak samba ko. Ah, samba abe amak nda? Gulai ikan padang, ya. Katuju dek Uda. Nol? Eh, dah. Mano-mano jo ka makan dah? Eh, iyo, ya, iyo. Makan bana. Kama, Da? Ka pai parak, Diak. Jo sia Da pai? Surang. Oh, ayah jo Uda ma nyo? Ndak tahu doh, Da. Pagi tadi lah pai. Antah pai ka kodai, antah pai ka sawah. Oh, anak itu, pailah Da ka parak dulu, dih. Jadi, elok-elok, Da. Jadi. Ko salah jalan den ko. Kama kini ko ka den tujuan lai, ya? Kama ka diarahan lai jalan ko? Nah, mungkin di taruhan ko. Tagaklah den siko dulu. Manga yo duduak sorang di siko? Eh, Dinda. Dari ma, Nda? Maanta rantang dari sawah, Yah. Urang manyabik. Eh, Ayah ka pai ka tampek Uda. Uda kan latihan samo di tampek kapatang, Ayah malatihan Dinda samo Uda, eh. Di ma Da Renal latihan, Yah? Di bawah tampek Ayah malatihan patang ko. Eh, bialah Dinda bimbiang Ayah ka situ. Ah, iyolah. Lai ndak capek Nda pulang tu kan? Ndak, Yah. Ah, iyolah. Jan kancang nan, Nda. Jatuah Ayah ko. Ka kanan capek, Yah, di siko ado lubang. Bara urang manyabik di sawah tadi, Nda? Balimo, Yah. Balimo, baa nampaknyo si padi, lai rancak? Alhamdulillah, Yah. Lai nampak dek Nda Uda tampek Uda latihan tu? Lai, Yah, ka siko lah saketek, Yah. Lai agak taduah. Renal, Renal. Apo, Yah, apo, Yah? Ka siko dulu. Yah. Yah. Nah, duduak dulu. Nal. Ayah. Ah, baa latihan tadi? Oh, alhamdulillah, lai lancar, Yah. Lai lancar. Ah. Dek imbau ko urang dek azan, baranti dulu. Ah, duduak dulu sambia awak batanyo, bapo siko kan. Iyo. Latihan cako, kan lah diajan dek sadonyo. Alah, Yah. Ah. Nal? Yo. Ayah tahu, Nal, yo. Walaupun mato Ayah ndak manampak, cuman mato batin Ayah ndak bisa didustai doh. Nal ado raso suko ka Dinda, kan? Jawek sajo terus terang ka Ayah. Soalnyo kontak ado dek Yah. Kontak batin Yah ado. Kini ko Nal ndak usah mamikian Dinda dulu. Fokuslah Nal samo latihan. Jadi, Yah. Iko bekal nanti di rantau urang. Kok iyo juo Nal ka pai marantau ka kampuang urang, ka kota. Mudah-mudahan Ayah badoa di rumah. Mudah-mudahan tabangkik dek Nal batang tarandam salamo ko. A keinginan Nal salamo ko tacapai naknyo, tabantu dek Nal adiak-adiak. Itu nan tujuan Nal pai marantau kan? Iyo, Yah. Ayo, mudah-mudahan tacapai. Amin, Yah. Ha. Nda. Oi, Yah. Nda suruah Uda tu turun kaduonyo. Jadi, Yah. Ayah manggia. Da! Ayah nyuruah turun. Ayah nyuruah turun. Ah, kamari lu. Baa latihan sabanta ko? Panek, Yah. Hah? Panek. Bukannyo panek doh, nyo hasilnyo, hasilnyo baa? Apo lai sempurna cako nan dilatiah samo Reno? Alhamdulillah, Yah. Lumayan, Yah. Hai. Ha, kini duduak dulu. Renal, Renal. Ya. Kalian baduo kini lah bajadi adiak kakak. Ya. Jadi dalam persilatan ko, itu silek ko indak untuak dibangga-banggakan untuak sadonyo urang doh. Iya. Lai mangarati? Iya. Gunonyo silek ko untuak manjago diri. Iya. Indak untuak manantang urang nan banyak doh. Lai mangarati, Renal, Renal? Iya. Ngarati, Yah? Ha. Rencana ka pai ka rantau. Iyo, Yah. Jan sampai mangambang-kambangan sayok di kampuang urang. Jadi, Yah. Kalau mangambang sayok di kampuang urang, awak diapun dek urang, ditantang dek urang taruih. Jak lawan jan dicari. Jadi, Yah. Kok tibo pantang diadok-i. Lai mangarati? Iyo. Kecek Yah salalu nan ingek, Yah. Ha. Cek lainnyo, bak kecek urang kan, saketek bulu nan kuniang, jan disangko awak tiong alau. Saketek kapandaian nan ado di badan, jan itulah panuah di awak. Di ateh langik ado langik, di ateh rajo ado rajo. Lai mangarati? Iyo. Nah, kini kalian tagak basalam baduo. Lai tadonga, Nal, a kecek Ayah cako? Lai, Da. Yup. Yah, ari lah sanjo. Mari kito pulang. Oh, jadi kok baitu kecek Dinda, Renal, Renal. Ya. Ya. Latihan kini ko awak sudahi. Ya. Ha, kini mari awak samo pulang barampek. Ya. Ampek baranak, capek. Ya. Bet, Bet. Lai tau Mak Sutan Mudo yang tingga di ujuang kampuang tu, ha? Oh, di ujuang kampuang tu? Iyo. Inyo punyo anak gadih padusi. Dibawoknyo jantan ka rumahnyo. Deh, ndak tau malu doh tu. Shh, inyo tu, inyo tibo, inyo tibo, inyo tibo. Ni, bali gulo ni, bara ni? Satangah ni. Bara gulo ni? 50 sen ni. Ka sini. Eh, awak gadih-gadih, ndak buliah mancaritoan urang tu doh. Iyolah ni, iyolah ni. Ko kopi, Yah. Angek, Nanda. Dinda ka batanyo jo Ayah. Tanyo ado, Nak? Sako wakatu Dinda ka kodai, madok-madok urang se urang tu ka Dinda, Yah. Ah, salah Dinda, Yah. Apo yang tajadi jo Dinda? Ndak ado doh, Nak. Salah Nak ndak ado ka urang tu doh. Mungkin ko bisa jadi dek awak manaruah jantan di rumah ko. Jantan tu urang tu ndak tahu doh. Ah, yang sabananyo awak pun salah, Nak. Ndak mangecek ka urang kampuang tu doh, kalau ado jantan lain yang awak pun kini ko awak taruah di rumah ko, yang awak tolong. Iyo salah awak juo mah, Nak. Jadi, bisuak ko kok ado urang tu nan batanyo juo, mancaliak ereng juo ka Dinda, Dinda kecek sajo jo jaleh model tu. Kalau urang, iyo kami ado anak jantan di rumah. Urang tu urang yang kami tolong. Lai mangarati Dinda ayah kecekan? Kalau Dinda, kalau awak kecekan ka urang kampuang, lai ndak ka mode itu jo urang tu, Yah? Apo yang ka nak kecekan ka urang kampuang? Kalau awak mapan Da Renol tu. Oh, masalah awak manaruah inyo dek awak manyalamaik inyo? Iyo. Indak baa doh, Nak. Cuman, baa ko namonyo, kalau kini dikecek ka urang kampuang, ndak baa juo doh. Cuman janlah Dinda nan mangecek. Bialah ayah nan manuruik urang tu. Bia ayah katokan ka urang kampuang tu. Ndak usahlah Dinda yang mangecek. Yo kan, ndak sanang ati Dinda dicaliak cak itu doh, Yah. Iyo, tahu ayah, Nak. Mangarati ayahnyo. Bialah, kalau ndak ayah nan ngecek ko, beko amak ayah suruah. Kalau Dinda pai mangecek ka urang kampuang tu, ndak rancak doh, Nak. Baa dek bitu beko awak pai emosi. Ha, jadi, bialah ayah jo amak mangecek ka urang tu. Kini ko saba ajo dulu yo, Nak, yo. Jadi, Yah. Dinda, ayah ka batanyo ka Dinda. Apo lai buliah ayah batanyo ka Dinda? Lai, Yah. Dinda ado ndak manaruah raso suko ka Reno? Tolong Dinda jawek sajujur-jujurnyo ka ayah kini. Iyo, Yah. Apo yang Ayah kecekan tu batua, Yah. Tapi, lai ka mungkin Dinda jo Da Renol tu, Yah? Kalau soal jodoh, Nak, itu ndak dapek dek awak doh. Tu Tuhan punyo kuaso. Jodoh, rasoki, maut, itu ndak awak yang mangatur doh. Kecuali Allah. Inyo nan ka maatur jodoh tu. Kalau seandai iyo Dinda jodoh samo Renol tu, ayah indak ka malarang doh. Berarti inyo jodoh Nda. Lai mangarati Dinda? Iyo. Jadilah, jadi naknyo Dinda ko padusi nan bisa manjago harga diri. Awak gadih rancak. Sorang lo padusi dek ayahnyo. Tolong Dinda jago itu. Jan Dinda pai-pai baduo-duo. Kalau emang iyo Dinda ado raso suko samo Reno. Itu pasan ayah samo Dinda. Lai mangarati, Nak? Lai, Yah. Ha, iyolah. Nol. Siap, Yah. Ah, kamari lalu. Nah, Yah. Apo tu, Yah? Ayah ka batanyo, Nol. Apo tu, Yah? Iyo, ka pai jo malanjuikan marantau ka kota. Iyo, itu rencana Nol, Yah. Iko mah yang ka ayah kecekan ka Nol. Iyolah, cukuik raso dek Nol yang ayah ajan salamo ko ka Nol. Iyolah cukuik rasonyo lah, bisa Nol rasonyo manjalaninyo. Oh, jurus sadonyo lah ayah apoan ka Nol sadonyo. Lah ayah tunjuakan, lah ayah turunan ka Nol sadonyo, a yang ayah punyo. Lah ka bisa Nol rasonyo untuak dilapehan. Insyaallah, Yah. Iko ado pituah nan ka ayah sampaian ka Nol. Ah, apo tu, Yah? Nol iyo ka pai ka rantau, kan? Iyo, rencananyo, Yah. Ha, kalau iyo nak ka rantau urang, ka manuju kota. Jadi, Nol jan sampai basombong situ, Nol maraso si anu, dek kapandaian Nol nan lah ado di badan Nol kini, maraso panuah, alun lai Nol. Di ateh rajo ado rajo. Lah ngarati Nol tu? Ha, tu pasan ayah ciek lai, Nol. Oh, jan Nol manyangko Nol jadi buruang tiong alau. Ciek bulu nan kuniangnyo, alah tiong alau lo nyo awak. Kapandaian Nol alun sabara lai. Lai ngarati? Yo, iyo. Mukasuik ayah tu. Yo, iyo. Oh, kok iyo Nol ka pai marantau juo namonyo. Ayah lapeh Nol jo muko nan suci, jo ati nan janiah. Salamaik Nol pai, salamaik ayah nan tingga jo amak di siko, samasuak adiak. Iyo. Kok nyampang Nol pulang bisuak ko, usah Nol pulangnyo maibo ati untuak datang ka rumah ko. Pintu salalu tabukak untuak Nol. Nol lah ayah anggap sabagai anak ayah. Iyo. Lai ngarati Nol? Lah, iyo. Nyampang nyampai di rantau Nol, agiah kaba ajo lah ka ayah atau ka adiak Nol yang di rumah. Jadi, Yah. Ha, itu jo pasan ayah samo Nol. Nol? Ayah. Iko ado. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ko ado rasaki untuak di rantau, eh. Oh, iyo. Jadian lah iko untuak modal di jalan, lo ngarti? Iyo. Yah, tarimo kasih salamo ko lah, Yah. Ayah lah manyalamaikkan ambo. Jo itu, Yah, a nan Ayah kasih salamo ko lah ambo tarimo dengan ati nan elok. Kok nan kapandaian nan Ayah nan agiah lah ambo jalani. Yo, kok itu kato anak kabake Ayah, mudah-mudahan di rantau nak nyo jadi urang sukses. Kana adiak-adiak di kampuang, kana ayah jamak di rumah. Amin. Amin, ya. Ayolah. Simpan iko untuak bekal di jalan. Ka pai kama, Uda? Rancana Uda ka pai rimbo, Diak, untuak mancari bekal tambahan Uda, soalnyo Uda iyo juo ka pai dari rumah, Diak. Ayah jo Mandeh ma? Ayah jo Mandeh pai manabik, Da. Oh, tu rancana Diak kama, Diak, kini? Pai ka kodai, Da. Oh, hati-hati jo, deh. Nampaknyo ari lah apo kalam saketek ah. Lah Uda lanjutan deh, yo. Adi, Da. Ka pai kama, Da? Ndak itu doh, jalan